Inong nyang mo nyan watée meuninggai lakoe, kon kareuna meuninggai lakoe geumo, peucit kareuna gobnyan hana lé meulakoe. Maka geumo. Ji beda. Ujoe deungoe aneuk-aneuk ureueng inong mo. Ka hana lé tanyoe toe keu kalon aneuk-aneuk miet oh. Kon nyan? Aneuk alo-alo rayeuk mantong bagi keuuntông lôn, ya Allah, nyoe nangka nyoe na cit tanyoe. Ha nyoe? Nyoe peue nyang geumo? Kon kareuna gobnyan hana lé meulakoe. Tapi meunyoe geumo kareuna meuninggai lakoe, geumo cuma sebatas menangis karena sayang dia kepada suaminya. Ya Allah, peuampôn desya lakoe lôn, ya Allah, neupeusaho kamoe teungoh dalam syurga Allah di akhirat. Dalam 1000 wanita yang menangis, cuma 50 dan 10 nyang tem peugah nyang model lagée nyoe. Nyoe tanyoe nyang na di gampông nyoe watée meuninggai teungoh lakoe tanyoe, bék deuh that tanyoe tamu untuk kareuna hana lé meulakoe, nyoe takheun tangan tamu.